Yo les gars, j'espère que vous allez bien. On se retrouve sur une nouvelle vidéo après des semaines, des mois de nonchalance. Voilà, il faut dire les choses comme elles sont. J'ai pas fait de vidéo depuis longtemps. Et OPM, voilà, donc One Punch Man, jeu mobile, ainsi que My Hero Academia pour le moment. Voilà, je vais vous dire la vérité, j'y joue plus trop pour l'instant. Pour l'instant, je dis bien, attention. Mais voilà, ça me semble mort quoi, pour l'instant, de mon côté en tout cas. Possible que je revienne dans le game, mais voilà. Pour l'instant, j'ai plus trop envie. Donc ça fait des petites, voilà, des semaines, quelques mois, pas trop longtemps, que je me suis remis dans, on va dire, dans la collection des cartes Pokémon. Donc, au lieu d'ouvrir dans mon coin comme ça tout seul, je me suis dit, on va faire une petite vidéo. Et voilà, on va voir ce que ça donne. En tout cas, les gars, aujourd'hui, on est avec ce magnifique coffret de Ronflex. Voilà, voilà. Coffret que vous trouvez. Moi, je l'ai trouvé chez Carrefour. Voilà. Donc, si vous avez de la chance, vous en trouverez encore. Ou sinon, je peux rien faire pour vous, les gars. Bon, allez, on va commencer. Donc, il y a la carte Jumbo du Ronflex V qui est vraiment sympa. Voilà. Et puis, on a le petit Ronflex. On va déballer ça tout de suite. Et voilà, on va ouvrir le coffret proprement. On va essayer de ne pas l'endommager. Tac, tac, tac. Voilà. Et voilà. Moi, j'ouvre toujours par le côté droit. Chacun sa technique, à mon avis, mais... Et voilà. Faut pas s'ouvrir, je crois qu'il... il veut pas sortir. Il veut pas sortir parce qu'il y a des VMAX dedans. D'accord, je viens de comprendre. Les VMAX veulent rester dans le coffret. Eh ben non. Donc les gars, voilà la boîte. Moi je l'ouvre par la droite. Mais non, chacun sa technique. Bref. Alors, qu'est-ce qu'on a ici? On a une petite jumbo de Ronflex qui est vraiment sympathique. Voilà, ça on va analyser après. Donc voilà les gars, regardez les gars. Déjà j'ai une grande main, donc regardez là, par rapport à la taille de ma main. C'est vraiment... vous connaissez le jumbo en fait, pourquoi je présente n'importe quoi. Fait. Bon, jumbo de Ronflex, elle est vraiment stylée. Hein. Franchement, elle est lourde. Voilà, je vous la mets dans les deux caméras. Sympathique. Maintenant, on a la carte promo. Ah ouais, donc double machin là. Voilà, les gars, le code. Attendez, je vais vous le mettre. Ça va être mieux. Le petit code là pour ceux qui veulent voilà, faire des multis en ligne ou je sais pas quoi là. Pour jouer en ligne. Voilà. Ça, c'est pour vous. Oh merde, il est à l'envers. Aïe. Petit focus, voilà, c'est bon. Vous avez noté. Voilà les gars. C'est ce qu'on va faire. On va faire une petite croix. Tac, tac. Comme ça au moins, je me trompe pas. Et je sais que je l'ai déjà donné. Alors, on est où là? On est avec le petit Ronflex V. Sympa. Très sympa. Donc, on va la mettre sous sleeve direct. Elle est où? Voilà. Petite sleeve sympa. Franchement, la carte est vraiment lourde. J'aime bien. Franchement, il faut dire ce qui est. Elle est vraiment sympa. Voilà, on a la jumbo et la taille standard. Alors, par quoi on va commencer, les gars? On va regarder un peu qu'est-ce qu'il y a comme booster. Donc, on a un booster évolution céleste. Ok, un deuxième évolution céleste. On a un soleil et lune éclipse cosmique. Voilà. Et on a un voltage éclatant. Voilà. Moi, je vous avoue, les gars, que je suis plutôt dans la collection des épées boucliers. Donc, les soleil et lune, j'essaye de ne pas les ouvrir, quoi, les gars. Donc, pour l'instant, on va s'ouvrir ces trois boosters-là pour cette vidéo. Et puis, on verra un jour si j'ouvre tous les boosters que j'ai de côté. En fait, depuis là, tantôt, je regarde la petite caméra au-dessus. Mais voilà, je ne dois pas oublier qu'il y a celle-ci aussi. Donc, qu'est-ce que je disais?
Voilà, donc tous les boosters Soleil et Lune, etc. On va les ouvrir dans une prochaine vidéo ensemble, pourquoi pas. Donc, on va commencer par le booster Voltage éclatant. Et voilà. Donnez-moi juste 30 petites secondes, ça va couper un instant. Voilà les gars, petite interruption inopinée comme on dit. Donc les gars, on va commencer par le booster Voltage éclatant. Voilà. Donc, qu'est-ce qu'on va choper de bien stylé dans ce booster? Voilà. Bon, je voulais l'ouvrir mieux, mais c'est pas grave. Tac. Voilà. Alors. Ah ouais, il y a carrément une partie du booster qui a foutu le camp. Bref les gars, donc voilà le petit code pour vous. Voilà, le focus il s'est mis. Ouais, voilà. Il s'est mis le focus. Donc ça, c'est fait. Bref. Ah les gars, on est parti. Donc c'est le petit mélange, c'est 1, 2, 3, 4. Et on est parti. Donc, qu'est-ce qu'on va avoir dans ce booster? Donc on a énergie eau. Voilà. Faiza. Vous voyez bien là? On va zoomer encore un petit peu peut-être. Voilà, attendez. Hop. C'est trop peut-être. Non. Il ne veut pas faire le focus, hein, qu'est-ce qui se passe? Bon, bref, voilà. Je pense que ça fera l'affaire, les gars. Donc, on a un petit Girafarige. Ok, Minotape, lourd, ok, Deden. Voilà, pourquoi pas. Axoloto. Ok, Yanma, pourquoi pas. Nirondelle. On va bientôt arriver sur la reverse. Et on a Eoko. Voilà, donc la petite reverse. Voilà, on verra qu'est-ce qu'il y a en dessous. Oh, les gars, il n'y a rien de spécial. Rien de spécial, voilà. C'est pas grave, les amis. Ok. Maintenant, on va passer... Voilà, on va ouvrir encore ces deux boosters. Dont celui-ci, donc Évolution Céleste. On est parti, les gars. On va ouvrir ça proprement cette fois-ci. Voilà. Tac. Ça, c'est fait. Voilà. C'est ouvert proprement, les gars. Voilà, donc le petit code, le voici. Voilà, mettez-vous bien, les gars. C'est bon? Ok. Oh, j'ai l'impression que c'était à l'envers. 1, 2, 3, 4. Voilà. Bon. S'il y a moyen, une petite alternative, on dira pas non. Sachant que j'ai déjà obtenu Filali alternatif et j'ai déjà obtenu Golemastock, voilà, avec le tronc d'arbre là. Donc sympathique les gars, donc masque spirituel, ok, Chaz, pourquoi pas. Ouais, what, soporifique, Bagigan, ok, Barpo, Tignon, voilà les gars, cette carte, je la kiffe. C'est une commune, mais je la kiffe, je la trouve vraiment stylée. Voilà, il n'y a rien à faire. Et la petite reverse, Pifeuille. Voilà. Qu'est-ce qui se passe en dessous? Oh non! On n'a rien du tout, les gars. Voilà, un petit gigalith rare, mais bon. Mon petit Ronflex, t'es solo aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe? Allez, troisième booster, les gars. Troisième booster, Évolution Céleste. Enfin, deuxième booster de édition Évolution Céleste. Mais troisième booster de la vidéo. Voilà. Allez, au moins une petite carte rare là. Une petite carte ultra rare plutôt. Donc, le petit code ici, voilà. Mettez-vous bien encore. Voilà les gars. S'il vous plaît. Allez, on est où là? 1, 2, 3, 4.
Alors, énergie psy. Ok, Rhinolove. Ok, l'ambre. Ok, glace chanceuse. Glace chanceuse, je l'ai obtenue je ne sais combien de fois. Tournicoton. Passe rouge. Encore lui. Hippopotas. Ok. Tritonde. On va arriver petit à petit à la reverse. Voilà, tentacule. Je l'avais pas en reverse. Sympa. Et... Ouh, là, je suis content. Là, je suis content. Il faut dire les choses comme elles sont. Alors, qui se cache derrière ici? Filali V. Ok. Bon, on va pas perdre de temps. On va la sliver direct. Voilà. Ah, franchement, je suis content là. Attends, on va quand même un peu l'analyser. Franchement, la carte, je la trouve vraiment sympathique. Donc, waouh, waouh, waouh. Ah, je suis content. Au moins, on a obtenu quelque chose de bon. C'est pas la carte du siècle, mais quand même, elle est pas mal, j'aime bien. Voilà, elle m'a l'air bien, bien cadrée, tout ce qu'il faut. Voilà, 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 voilà. Super, les gars, super. Bon, qu'est-ce qu'on fait, les gars? Je crois que j'ai dit une connerie là tantôt. Hein? On va quand même ouvrir le petit booster Soleil et Lune. Voilà, éclipse cosmique. Il faut pas exagérer, les gars. Trois boosters, c'est... Voilà. C'est pas assez. Allez, les gars, celui-là, on va l'ouvrir proprement. On va essayer, en tout cas. Ah, c'est raté, déjà. C'est raté. Bah, c'est pas grave. C'est pas grave. On peut toujours rattraper comme ça. Tac, tac. Tac, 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 tac. Vous allez me dire, ouais, à quoi ça sert de l'ouvrir proprement? Bah, en soi, ça sert à rien, vu que je vais rien en faire. Et voilà, c'est pour garder l'illustration, quoi, vous voyez. Alors, ça dégage. Voilà, voilà, voilà. Et le petit code, ta ta ta. Mettez-vous bien, les gars. 1, 2, 3, 4. Bon. Qui va rejoindre Filali et Ronflex dans le game? Qui? Qui? Voilà. Donc on a énergie électrique. Ok. Bardan. Pourquoi pas. Mélocric. Kirlia. Sympa. La carte est sympa. Loupio. Azuril en coton là, je sais pas quoi. Lourd. Furéglon. Misterbe. C'est la première fois que j'ouvre Eclipse Cosmique. D'ailleurs, le booster est stylé, regardez-moi ça. Tortank là, avec, je sais plus comment il s'appelle, le petit pingouin là. Voilà, sympa. Allez, Tarsal. Et la petite reverse tourne-grain. Et qu'est-ce qui se cache derrière, les gars? Oh, rien du tout en fait. Rien du tout. Même pas une holo. Et voilà. Donc les gars, voici les deux vainqueurs de cette petite ouverture. Donc on a Filali V et le Ronflex qui est... En fait, on n'a eu qu'une V, quoi. Voilà. Qu'est-ce que vous voulez que je vous dise? Mais c'est bon, il y a plusieurs cartes que j'avais pas dans la collection. Donc, Voilà les gars, donc désolé, la batterie d'une des deux caméras s'est coupée. Voilà. On n'est pas encore professionnel, donc on a fait des petites erreurs. Mais voilà les gars, j'espère que la vidéo vous a plu en tout cas. N'hésitez pas à vous abonner, liker, partager si vous êtes chaud. Et voilà, hein. À la prochaine les gars, peace.